habla Buenos Aires, convocada para escuchar tu música. Bueno, yo pienso que de alguna manera soy Buenos Aires, porque mi música es Buenos Aires, y siempre que lo llevo, digo que es la música de Buenos Aires. Por eso Buenos Aires espera la música de Piazzolla. Muchas gracias. Voy a decir una cosa, que son los temas que he tocado recién. Él fue Libertango y ahora Amelitango. Bianca. Una primicia para la televisión argentina, son dos temas que yo escribí para el film que está dirigiendo en estos momentos Jean Moreau en París, que se llama Lumière. Los dos temas son La soledad y La evasión. Este solo tan lindo de Antonio Agri, y el tema se llamaba Años de soledad. Y ahora voy a presentar, cantando Chiquilín de Bachín, a José Ángel Trelles. José Ángel Trelles va a cantar ahora dos temas, uno de Mario Trejo, Los pájaros perdidos, luego la famosa balada Para un loco. Vamos a interpretar una obra que yo escribí el día 21 de mayo en Roma, tres días después del fallecimiento de ese gran músico de tango, de ese gran amigo mío y de toda la gente de Buenos Aires, que se llamaba Aníbal Troilo Pichuco. Esta suite se llama la suite troiliana y está dividida en los cuatro amores del Gordo Pichuco. Para mí, personalmente, creo que los cuatro amores de él fueron su bandoneón, su mujer Cita, que es el título, el segundo número, el tercer número, Whisky, y el cuarto, Escolazo. Vamos a comenzar con el número uno, que es bandoneón. Perdona que te interrumpa, pero ya es tiempo que te cuente una fábula. Lleva por título La araña y el gato. Tejió la araña un teorema, circunferencia y su diámetro, relación cifrada. Fue el lado macho de la fábula y se encerró en la jaula para ser Pichuco. El gato acarició el hilo sutilísimo y creció admirándolo. Hoy su música quebró la ola de la incomprensión para ser Piazzolla. Por eso la araña y el gato están abrazados en un fuelle. El que fue de Pichuco y que desde anoche será siempre de Piazzolla.